monstre. Devant l'homme malingre, aux étroites épaules, au grand cœur, le troupeau des vastes cétacés s'enfuit, et peu à peu de partout pourchassé, voici que les derniers se cachent près des pôles. Encore un peu de temps, et l'on ne verra plus ces grands rois de la mer, cachalots et baleines, dont le corps semble une île, et que pour prendre haleine, font jaillir de leur front deux jets d'eau chevelus. Premier rêve rêvé par l'antique nature, bientôt ils rentreront en elle, évanouis. Leurs corps disparus aux contours inouïs seront une chimère à la race future. Alors, si par hasard resté dans quelque trou, un d'entre eux surgissant tout à coup se réveille, les hommes de ces jours crieront à la merveille. Celui qui l'aura vu passera pour un fou. Ainsi, gens d'aujourd'hui, nous déclarons grotesque la légende trouvée au livre des aïeux, qui raconte sans rire avoir vu de leurs yeux ou grands serpents de mer ou poulpes gigantesques. Et qui sait cependant si dans ces temps lointains, il ne subsistait pas encore sous la même onde des êtres échappés au trépas de leur monde, survivantes lueurs des ancêtres éteints. Qui sait s'il n'en est plus, et si les eaux secrètes n'ont pas des plis sans fond, gouffres inviolés, ou le serpent de mer, riez si vous le voulez, ou le kraken de montagne ont gardé des retraites. Dans ces creux qui jamais ne voient le jour vermeil, que les phosphorescents peuples seuls de lumière, dans la sécurité d'une paix coutumière, ces monstres sont peut-être et dorment leur sommeil. Des grottes d'un lieu, arrondissant des salles, où mènent les détours de labyrinthes noirs, aux hôtes effrayants servent de promenoirs pour étendre à loisir leurs formes colossales. Des fécus de 1000 ans et des algues sans bout leur font une forêt dont ils paissent les herbes et dans laquelle ils sont petits, eux les superbes, comme des éléphants dans un champ de bambou. Parmi ces promenoirs et ces forêts épaisses, ils retrouvent encore parfois l'illusion des temps où la nature en pleine éclosion savait tout faire énorme, ainsi que leur espèce. Mais quelquefois aussi leur cœur inconsolé, place de cette prison, sentent la nostalgie d'aller voir leur tour le ciel et la magie. Ce soleil perdu dont ils sont exilés, ils viennent respirer l'azur qui régénère, et leur front fabuleux se dresse à l'horizon. Celui qui l'aperçoit n'en croit pas sa raison, et celui qui le dit semble un visionnaire. Non, non, vieux matelot, non, vous n'étiez pas fou. Vous avez contemplé ces choses-là vivantes. Vous avez sur vos yeux tenu ces épouvantes. Aux légendes des bons aïeux, je crois en vous. Je crois possible encore que subsistent et reviennent, conservés par l'abîme ainsi qu'aux jours anciens, quelques monstres vainqueurs du désastre des siens, derniers fils de la faune hantée diluvienne. Je l'imagine seul, las de tout, plein d'ennui, cherchant un frère en vain par tout ce morne espace, ainsi qu'un juif errant qui passe et qui repasse, dans un monde étranger où rien n'est fait pour lui. Il regarde partout avec mélancolie, et n'a personne à qui partager son tourment, et mourra tristement et solitairement, lamentable orphelin d'une époque abolie. Image du chanteur dont le vaste cerveau, plein de rêves trop grands pour son siècle éphémère, semble y perpétuer une antique chimère, désormais monstrueuse en cet âge nouveau.